Molweni ndinamkela kwi-channel yam ke guys. Uphetty usaqhubeka nomgowo wakhe ke bethuna. Uthe ke phuma ekhasino ehamba netshomi yakhe le ayichole bhanga yazi negama layo uba ngubani. Bayehla ke ngeziteps bame bencokola ke uba hey sifuneka senze ipati kuvakashwe kubizwe ubani. Kuzothi gqi ke ngoku uSamke apha emva kwabo ke baleqa ke babonile xa bephuma esobulisa ethi hayibo Chomi awusathathi nehug lena sendisho uba ndasagqibana kudala. Hayi ke uyambona nje akho comfortable ke uphetheni around uSamke kodwa akasondele ke lo hug yakhe amnike iyabanda nca and uSamke ingathi akasekho kulondo yoba babesenzani before but uyabona nje ubomi bakhe noPhetheni uphile enye impilo ngoku but yena ehlangene noSamkelisiwe ukhona uburhoshanyana nencinga baba bebenza ivela futhi ke ngokulento sele esiya kwimanager yakhe ke eyofuna imali uSamkelisiwe xa efika pha kwimanager ngoba ebecule ubusuku bonke yayithe izamnika ipercent ethile kwimali ebayenzileyo xa eculile ithi izomnikeza 500 rand. Hayi sano sisters wacaba uyazithathela ke ngekimali apha etafuleni. Hayi security imanager yathi makuso security makamkhuphe so uphume kabuhlungu egxothwa kwakulonto yalo office yalo manager eningizwe 500 rand. So itheni imthathe yale advantage yeyiphi lento yaziyo ngaye ngoba uthi yena umnikeze exposure kuyo yonke lento so that's why ingambhadali at least uzakwazi uzohamba icule ezindaweni but nje uyabona ba uphila ubomi obunzima and ubomi babo noPhetheni babunzima mhlawumbi yena ebesaphila okanye akasaphila kodwa ke uthe kuPhetheni uyacela bakhe badibane usekhona around nje just to catch up but uPhetheni hayi akafuni kwanto izamdibanisa naye. So uPhetty uhambile ke guys ke uphuma kwabo pha kanti akafikanga ekhayeni ubalale emotweni nale chomi uphaphame ingakhona ichomi kanje emotweni xa evuka ejonga ibuza ayibo ufuna naphi wena ngubani hey phuma emotweni ithi intombazana chomi khawundibheke nemali le yokhwela yo ayebengadikwanga uPhetheni ithi hey ungazondihlanyisa ndithi phuma emotweni yami phuma umgxothe ngathi ugxotha ntoni yaphuma ke intombazana inyoshaza utshona le engasayazi kwa uba ngubani ebuza noSile singabazi noba bebephina kwabo Sile uPhetheni. Hambile kuPhetty eyongena kwakhe wafika enxile ephethe le bhotile yale wine ke fikela kunjengayo othukele sithi hey inzima into yakho awulali nasekhaya kungona ubuyayo njani xa unje wabesithiwa mnyehlukana nam njengayo wabebambe ibhotile yakhe egalela ke wine njengayo besoxutha ubutywala ke so waxutha ke ngale wine yakhona kwathi gqi kwenzena bese sithi kunjengayo wendeni makahamba bheke erumini yakhe wemka kuPhetheni ngumuntu uphinda ekamereni becaphuka ke njengaye ngoba uthathe utywala bakhe. uNomalanga guys uthe kuSikukwenzo mabaphinde bazame ukwenza omnye umntana ubuthuke phansi wafake ukwenza esothuka lento ba njani ufuna omnye umntana kanithi basazilile and befanele into ba lo muntu usebhizi mhlawumbe usableeda because kaloku phunyelwe sisisu. Hayi uNomalanga use ready for everything nje ukwenza kube sothukile ke ilondo le yakazi ba kwenzeka ntoni kuNomalanga. Usiboshi ke guys ubuyile ke ubhizi ubuzwa nguzama ke ngetrip yakhe babe hambe kanjani uthi hey ngathi usemathandweni wena and nawe uyambona nje uyaglowa uyahleka insini uthi hey uJabu ndenza ndizive nje balulekile nje ebantwini so uthi futhi ndizive ngathi kudala ndamazi and uthi lo muntu lona ungumuntu onobubele so nje kunolwancumo uyambona nje ba usemathandweni nyana uzama uthi yena ndiyayibona mina wena usemathandweni kumnandi ke kuhle kwinsini kuyabhanswana so uSibonke uphinde wahamba waya kuJabu ke apho uJabu ezenzela khona into zakhe apho afike khona ke emxelele into uyabulela ngento eyayizolo imenze wabe waziva into banomkonja semsebenzini uzotsha kwazi ukusebenza because bezininzi into ezimphazamisayo so abestresswa mos into kakwenzo noNomalanga so uthi ke ngoku uyabonga ngayo yonke ke into yakhe uJabu ke yavuya ke abe sesithi ke ucela ukumshiya asebenze yenza into zakhe ubhizi ke nemidongo yakhe kuJabu. Uthe xa ehamba ke jika wawisa enye yevazi zikaJabu ke hayi kuthe xa ithi yayichola kwesa uJabu ethi hayi ucela umncedisa amxolisa bexolisa ke ngokuyiwisa
Bathe besayichola ke hey kwavele kwakhona la nhlansi ke phakathi kwabo bajamelana ke engazomnye wakathi nomnye uthi uSibongile Jabu uthi uJabu Sibongile hayi uSibongile I mean uJabu azame ukubreak ice athi hayi uyayazi mos into namhlanje ungangahambi apha so xa yethi apha ke andani noma akazuhamba bazawuphuma babheke endlini yakhe okanye kokwenzeka ntoni kodwa kuSibongile uvume ngenhloko into ethi ke bazoba bobabini unjengaye ke uzamile kumbamba unkosikazi wakhe ke after bexhuthisene ngotywala uyombeka ebhedini ke uzama ukumbeka uyazi idlikidla kuPhetheni akafuni uphathwa unjengayo umbambile lapha nje unxilile uPhetheni njengayo sober uthe ke sele ekhwelile ebhedini ngezompahla engqinqele phezu kwebhedi wabuza ke kunjengayo ba uyavuya na ke ngoku kubi ke guys kunjengayo ngoba uyabona uba hey ininzi into endiyenze kunkosikazi wami xa ethi abe loluhlobo alulo asazi ke uba izawuphelela phi ke into yakhe noPhetheni enkosi ngicela siqhubeke subscribe like singakhomenta futhi bye